Amasan ka channel eina vetpi a sopi u le nao naboncha chung uva kipa thu kahin phong in, tunia video chomcha kahin sem ahi ahile, mihem loi khat hin thilha aumpoi ti um, asei loi um in, thilha aume tia asei loi jong um in, ima aumpoi tia asei loi jong um in. Ahinla isopiu Johnny Khongsai hin jan pung 10, 11 vela Saikul a pat a Sapermein a ahin jutna, aman kichat tijatna atoh ho asatah a, aman asei ho chomcha ga ngaikhom u hite o. Tunia kaga doh nom chu ahile, Saikul langa kichatna ti ding tan tin, mihem in thilha aumpoi, ahilouva thilha sanga aumpoi ti loi jong kium in na. Aume tia tahsan loi jong kium in, ahinla aum, aumlou, nangman natoh ho chu tunia hi mipi koma hin ngaisah diuvin temna kahin nei e. Thilha sanga hi amulou ho hin aumpoi ti hin. Amu ho hin la aume kiti hin. Akah lah ho hi aum tabang, aumlou tabang kiti ho hi, keiho tabang ho hi hin. Achu hi, athusim hi ana kija ji tho nan, adih tah a pute khang ahilou le pute ho damlai a chun thusim hi ana sei ji nauvin athilto ho. Ahivang eima experience tah ti ham. Husan chu akija ji tho nan, ahivanga chu tahmel a mupa vang ana umpon. Tahmel a mupa hi ana umlou. Atia chu ana kium ahi. Ahinla, chi chan hi vel thilsoh hin, kathilto hi ahile, kahet khel lou le tarik 5 hile kilom in. Achi hi Saikul a hi meeting khat kanei u hin. Chi meeting a dinga hi kakalsong in. Ahile kahung khojin ahitan. Kahung khojin a chun kin le dong neo neo kinei be ji chun kahung um be in. Pung 10, pung 9 makhai, pung 10 kikah a hi in kahin jut ahitan. Saikul Maojang a pat a kahung kipat doh ahin. Kahin kilhonpi, Saikul sunga kakilhonpi chu ahile, keiho loi gol jong ahin, Kansa kiti khat aumin. Ama toh hin kahung kilhon hon a. Ahile Saikul a kahung kikhen hon ahin. Saikul a pat a Sapermein a kahin jut kah hi kachang kahitan. Ahile kahung hi. Chulai Saikul kahin khel, Thangkan le Saikul kikah chu imacha boina vang katoh pon. Ahin Thangkan kahin khel gotna hi achi kha ho het diu hin. Chulai, cha pat a Sapermein a to Saikul ijotna ahile, chi Thangkan phah ding kona, amaho gate phah ding kona, hu lei khat ma hin. Ahile kei Saikul a pat a Sapermein a kahin jot ahin. Chi lei kahin khel a chu katoh kha ahitan. Lampang a hi upa khat achi in, kahet khel lou le akum ho, atahsa put dan, mel put dan ho chu kum ho hi more than 50 plus u tile kilom in, kimanchah dan chu. Airbag khat akhai in. Ahile, Sapermein a kahin jot ahi chun ama hi left side na chi ahin. Side lou lang be ahin. Left side na chi chu kei jong kamu phat na chun. Ahile, chulai kikah a chu, kaga seinom na khat chu, keima lunggel pon khat aum ahin. Chi Lamkajang le Thangkan kikah hi mol kitoh tan kiti, kisei gimnei khat hi um ahin. Atua si ti daham, um ahin chulai vel a ho. Athusim hung kimu jing, kija jing, min atoh kha jing, abang le alol kitan toh kha loi, abang le acha kipom a alu umlou gari kham kiti um ji, atoh kha jing uvin. Achi chu eijong thusim chu kija ahi, sa ni kichan. Ahile mipa chu kamu phat na chu keijong chu kakipah val in gari chu kakhampi hin. Kalungthim a chu kakikoi hin, kakichatna pa kalungthim a kakikoi in. Amipa chu kamu phat na chu kalung among in. Ahile ama hi gari kakhampi a, hung touvin tia kakou. Ahile, hoilai na pha dem ti hi kadoh masa le, kadoh le. Sapermein a ti phat na keijong chu, Sapermein a gei hi kilhonpi ding mi kanei tai ti. Kalungthim a kakipah ta. Ahile kakou in. Amalang a tousah ding kati le dah kon bet na hin. Nom mong lou va hin. Ahile hung tou tung pa kachang a chulai katou anom thei hin hung touvin kati. Ahile ama hi thu aha sei pon. Angih tho in, tisem lunggimna sangtah nei a pao nom lou. Lungthim nei pa ho ahin. Ahile, abang le, iti kakou va anop lou phat na chu, anung lang in a chu, achuti doi in. Ahile, achuti tah le kati a gari chu, kakham in, kakum in, kot chu anung lang kot jong chu kihon thei lou hi a chu kahonpi hin. Alhangpi a eco kiti hu, tou kha behseh lou hu, gari kot hu, mo hon thei ji lou in sliding ahi ji na. Kithol tho ahi a hon. Chua chu ka honpi hi kin. Ama chu akal doh jel in, a bag chu tula koi chu ka la a, ka koi doh pi kit hi kin. A bag jong chu dark green in a pol lang ahin. Ahile phatah a ka koi pi a, ahile ka kha in. Ahile ka hung tou doh hon a hi, chulai ka mol kituh tan ka ti nau mun gim ni ka phah di kon a hu. Ka hou hin. Chang khat chang ni in donbut ji. In donbut ji in. Ka hou hi, in donbut na hi, ama hi ka doh hi. Ipi thu ipi la a, jan khang jan vai a chu, keng a na kalson ham ka ti le. Sacrament a ka ji ka cha a dammo um ahi ti hin. Achea chu, alou thei lou phat na hi, ka che hi ati e ta. Ahile an thusei chu, kicheh behseh lou hin. Ahivang a chu, ti sei dam ka understanding ti dam. A thusei chu, a ko cha doi chu, ka het chet chet, ka mat mat kit ji. Ahile, ti chu chang khat chang ni chu ka doh in ama in donbut in, ahivang thu aha sei pon ma hin na. Thu aha sei pon. Ei doh, ka don, ti sei ka doh bang a chu chang khat chang ni a hi in donbut ji hin. Ahile, chulai gimnei na mun chu. Ka khel phat na hi, ka lung among tan, kei jong question ka ha bol behseh ta poi ma hi. Ahi chu lunggim val ahi dam. Family dammo ji a chu na. Lunggim val dam ti chu hin. Ahile ka dalha lam ka jang kan phah hon a hi. Cha hu lampi kikah kit na hin. Ahile lampi a kikah hu. Chi hi abul a chu ga chi kit le hen. Cha chu kin gari a ka kho kha lim ka mu chun. Lam ka jang mi ahi dem, ahilou le bol jang mi ahi dem ti chu keima lungthim a lou mai. Ami chu familiar face ahin. Ahivang, chi mo chu hi ti chu exactly ka sei thei lou in na. Na het kha ho lheh lheh a na mu chu na. Ka mu. Ahile ka het kha lheh lheh. Chipa hi bol jang ho ahi dem, ahilou lam ka jang ho ahi dem khat pen pen hi de hi ka ti hi. Ahivang chu ama kan na doh a chu aman ei donbut ni chu Sacrament a ka che de ti hi. Sacrament a ka che de tin lam thangkan a chu ka kisuhto u hin. Alhangpi a hi, chilang mi ho thangkan mi jong tia chu khat lang khat lang kichon tu le le hi jin na. Tia chu lam ka jang mi ham bol jang mi ham khat chu thangkan a kichon lut hin tin, cha chu hung kalsong hin ti ti hu ka la kit hin. Kei le kei chu ka kilhep mu, ka kilhep mun ji. Ahile chi lam ka jang ka pha lampi a kikah in, khat hi vei lang a, chi lam thah ka ti vin na, ko hom chu na lam thah hin. Chi Lhungjang lang a kilut na, Sacrament a kisoh in. Khat lang hi le lam lui ka ti kit vin, chi Tuichamphai khulai kiho in. Ahile hoilang i che dam ka ti le, lam lui lang a ko in, ama chun. Ahile lam lui lang a ko ta a chu, ka lungthim a chu, lam thah lang ka kivel a hin, lam lui lang shortcut jep ma in. Tia chu, oh, ka lungthim a hi, ami pa hi kino a hi. Tia chu shortcut, shortcut hi ase hi. Ti hi ka la kit nen. Ahile, cha chu, Tuichamphai khutol lang chu kan ho vin. Chikah a chun Tuichamphai le lam ka jang kikah a hin thu ka dong kit. Ipi nat lom lom ta pa jan khang jan vai a na kalson doh jing ka ti le ka het ta hi e, ati. Ahile kei hin alunggim dan chu ka gel a ahile. Chang khat chang ni a kilungmon lou a ahile nom pon de ti chu ka lungthim a hung kilang in cha. Tulai hi natna jong hi agang thei in na. Natna jong atam in Chukit le natna jong, iti sei le sat le dap ho kikhel ji chun, natna jong aleng in, iba ilo ta diu ham, ito kha vai le chun, kijen tai lou chu bol ding um pon. Pathen ison vai, ikijen vai, ina damna hi diu ham pa, ipi, nangho seh seh dammo hi ngap lou va, adammo hospital a khujat mo kati le ama henge ati hin. Tia chu ka lungmon pi a. Ka chi hon. Ahile, Tuichamphai kan khel va, kan khel khel va hi, kan khel hon a hi, ti tau te. Kan khel hon a hi, pao lou va hi ta. Ka doh jong ei donbut lou. Achi kah hi, thu ka doh hi, ka vet ji, sat a chunga glass pa ho. Mirror na. Ka vet ji le, ka nung langa tou chu ka vet, ka mu ji lou hi ta. Ka mu lou, ahivang a cha chu ka het ding dol ta chu hi ta. Ahivang a ka kinung he ka vet le ka mu ji a chu, ka lung le mu. Ami a chu ka koi jing ahi kit. Ahile ipi ni ve thum ve lang ka vet ji a ka mu ji lou, ka kinung he a ka vet ji ka mu kit ji. Ahile cha dan chu ei suh lungmot lha di dan hi. Ka mit na ka mu khat na ka hung kipat na ka vet le ka mu ji tho in na. Ahile Tuichamphai kan khel a pat na ka vet le ka mu ji lou in. Glass a mirror a chu na. Ahivang ka kinung he a ka vet le ka mu ji. Ama hi, alhangpi a gari hi, i to va ahile. Amalang kingai ahin. Ama hin eisih ngat hi tia ahin. Tia eingatna thu kadoh jongle, ti hung kihei ji. Ahi, amai kimu thei dih lou, light avah lou ji. Asana sung gari sung chu. Ahung kihei ji chu kihe jep ji a. Ahile, alhangpi a chu ama hin window lang angat in, left side lang a tou in, window lang hi angatna, eidonbut ji ji in. Momung kaphah na ho lampi kikah kit na in. Ahile, Lamka jang kalhun hon a chu shortcut lang hi adoi a chu, ken jong, tin ama jong le chilang shortcut doi de Boljang ho hinte ti kagel kit hin cha jong chu. Min Sapermeina ti ta, ahivang Boljang mi a dinga kakoi kit nalai hin. Ahivang a chu, ani chu tilou ahitan. Ama hin asei chu, lamthah lang ho ta te ti hin. Ahi jongle katin. Cha Momung pha ho, lamthah lang ho na pha ho, kaho tin. Ahile lamto um ahi hin cha ho, iga het diu hin na. Lamto um ahi hin, ta lamto iga kaldoh le gajang a gakon ahi hin. Achilai ga pha ho, aga kon lai ta gari a nung lang ha chom a hung kichom ahi. Sung kitat kha kichom bang a ho, kichop di. Ahile kei jong chu, anung lang a toupa chu, apao lou phat na chu, mo lunggim intin, inte tia chu, mi nung lang a, mi passenger ahilou le, mi khat kipu hita a chu ama safety jong chu ngai ji in na, driver khat chu. Ima nati lou na chu na pa te ho kinung hin um lou. Ana um lou ta chu na, he, kati. Anung lang kavet lou, um talou, itilou, acha, kamu jou, aum lou kahet phat na chu, anam chu, umna thei hilou ahi ta, gari sung chu. Ahile, amasapen a side glass ho ama tou lang bou kahe lha ahi. Abana pat na kei a ti, amalang a jet le ve glass kahe lha. Accelerator jong chu iti a kalho ham iti ham kahet lou. Kamit jong jing ding, kaluchang chu la, koipa chu le ti, sion a bom ti, ti mong mong cha pha ahi ta. Kati a kihum, steering katu ham katu lou, kati. Ahile na, hiche na che na gari, ahung kichop ma, akichop tatu a cha ma na um lou dan ta chu na. Ahung kichop ma, ahung kum lha. Alhangpi a chu um ji hin driver ho na het di na. Gari ahung kisumo, ahung kichop ting le, passenger ahilou le, nunga tou, mi chu itobang ham te kive cheh cheh hi. Cheh addict khat, habit khat kinei cheh in driver ho hon. Akisei doh lou vang na. Cheh a hon, achu itobang nam ti chu ama adoh toh asei, avet toh kakop hin. Akop le anu um lou vai. Anu he kati. Ahile, hiche lai ma chu breaker ho um di lou chu. Breaker imacha um lou, lampi asi um in, asi jong chu kisem pha hile kilom in na. Itia gari kichopna thei behseh chu hilou. Aum dan chu kave na le, atlai a phulu, gari phulu lou a hung kichop chu, kei kakum da tai ti sign tabang dan chu, dam dan chu na. Sign hi dam ama hi chom lai dam ke lou tan na. Ai, pi pi le cha chu pet na chu, a network la um lou, call na di um lou. Ahile. Ahile na, tua ama a um, akichop ma, ama um lou, hung um lou, naga ve na, namu lou a pat na chu nangma, natahsa chu ichan gei hi, ichan gei a hi, kichatna lungthim um am ti chu kaga het nom e. Ai, sei dau ti chu vang chu. Atu kha, atu kha het di hin cho vang na. Alhangpi a kei gamleng mi kahin. Sila kiti ho jo hin, kiti tale, iti taba husan ho katu kha tho nai. Abang le kagamlen na katouna phung kiti ho ahi, sa husan a hung jia, hung kimai jong um na. Ahilou le, thingphung ei kihot dan kiti ho um da ahilou. Abang le ichena, inunung, ikhunung ti da ham. Ichut chutna hin chuna husan jong kija ji ahin. Abang le, thia hung kilui khum jong kija, kimu ji tho ahin. Athil la umlou, ami la umlou, ahivang a chu la, thing kihot kiti ho jong kimu dai lou. Gamlen sunga chu. Ahivang a, chuti kichatna chu kanei poi, chi sunga chu. Ahivang a, achaina jan hi vel, ti tau te. Jan hi vel, kha chu. Ahi vel kiti, ahi ti tabang ding chun. Tu da jing kati. Tu da jing an aji chu. Iti tabang experience neo neo chu ani kinei sa hin, ahivang khut khat kichatna pa chun. Atoh kha lou khat, toh kha hen nan sol sa min a pha dam na. Ahilou le, iti sei dam. Kichat jia jong chu, kichat jia. Mi thi lona thei chu na. Accident ne jong nai en chu lai ho, lam kon ahin na. Ti tabang ho, bui nom thei hin mi. I vet na le, tua nahung kipat lhona pat na chu, nang bon hi ana jo hoi, aum dan chu, nahung tou lhon ti tau te na. Hichea chu ama hin nang bon chu ale langa chu, nachanga che ding na ngap chat le hi a. Ama joh chun themkhat nan lungmon sah chu ichan gei ham khat hi na. In lungmon sah chu. Nan lungmon sah, nang lungmon mon a ama hi hung um lou hi ti dan hi a, na i vet na le. Chi kichai a na hung lhai ding chu kive le gari jong chu, sei da speed cha number jong kihe thei mo leu di ta chu na. Chu pet na chun ipi kisei tante. Accelerator ka lho jong chu full ai. Steering ka mat jong chu ipi ka mat tam ka het lou e. Kon ha jang ham ka het lou e. Hui lang le hui lang hung kitoh ham network hung um jong ka het man lou e. Network hung um um le. Ahung um um a chun ka loipa chu khat Kansa kati pa hin. An phone pai e. An phone a na lhun hitam itam ti in doh. A kei jong chu donbut talou ka thilto kha pa chu ka seipeh lam a jong chu tong a. Ahile, alhampi a hi tehse hon. Hiti tabang gamleng mi ana kihi a themkhat pu pa ka pu dam lai a chun um ding dan, chon ding dan ti hi ana hil jin na. Ana hil jin. Ahile, gamlen a ahilou le, hiti tabang i to kha ting le, lungmo ahi. I suh lungmot pi u hin na. Lungmotna khat kinei in. Chi lungmotna pa chu, dum i chep ham, ahilou le dum mum i mum ham. Dum kiti to hin, chi chu khat ting le chi chu i lungkot a kihong e. Ahilou le gam a chi a, gam mang ham ting le, kon khat hun a gam man kihet ting le, dum a mum ting le, lungkot hung kihong na, ti um ahi. Achi pa chu in advice in, loipa chun. Hiti chun bol o ati. Ahivang a chun kei thilto chu ahile. Ama um sunga joh chu ka lungmot chu um ahi hin. Ama chi doh joh a pat ni ka lungkot ahung kihon le na. An nam kan ja ahi. Ami nam pa ti de ham. Kan ja in. Chomkhat seh chu um, gari sunga ka um thei pon, ahivang a kum ding jong ka kichan. Thilha ahina chu na, akihetna chu, thilha ahi kihetna chu, anam se chu chu. Chu thilha ahina kichehna khat ahi a. Tua ka ga doh nom khat kit chu na. Ama hung kal ding, kot na ga hon peh a, apot na ga dop peh a, chu apot hi itobang ahi, ahilou le, jang ahi ti ai. Keima chi apot ka dop ma, themkhat athil a weight ka ga ginchat dol a chu na. Pon kichun ho na. Chule a soft dan ti dam. Ka ga than, ka ga dop lou na to ka mat hin. Ato ka mat gih dam ka ti a chu na. Ka dop ma chu ato ga mat na ga het lut hin. Cha chu apot um dan chu agih be pon. Pon kipu ho na. Pon kipu ho tabang tai mu hin. Apot chu. Amai hi ga kichi a namu ai, gao thim a namu ai. Amai vang chu kichi a ka mu chu. Ka gari line a kho ahi a chu. Ka gari line a kho to, ahung kihe ahi a chu na. Ka kho chu, ama ahung kihe to kituh chan a gari line in aga kho ahi, ga kona ahi lampi na chu lai ka neo khat. Thil nala ti dam, kotong ka ot chu, gari jamai ka kihe ahi. Achi chun light chun a kho le, ahung kihe to kidam mai chu ka mu ahi. Chia chu, mai ka mu ma chu, familiar face na. Midang ho to, mi na het kha ho to kilo na. Kha mi to kilo. Chivang in sa khu sa khu lhang hi mi hinte ti tabang khat na. Mai. Na ga kalsah a chu ga tham ho vang na bol lou chu. Ka bol lou pi chu vang chu. Ka toh kha lou pi chu mi chu na. Na kikah lhon tho chu na. Gari kot chu ka hon na ala ama asi langa hung lut na. Asi langa pat a kal doh pai pai a pot jong chu kin ka het lut pi. Ti di dan chu. Kot chu hon gun a hon thei lou hin. Chia chu ama chu ka kum pha na i op na. Kot chu ka hon pi le. Ka nung langa pat na hung a lut na e mai. A lut jo jo a chu pot chu koi dan ahi a chu ka dop pi a. Ka koi lut pi na. Kidang ta a chu ti. Amasang a chun seidam glass a na vet a na mu ji lou a chun, thilha hi ti chun ana ging mo le vang chun. Ichat gam khat a na boi ti chu na. Ama chu nang na chang si a na hung ding na kichat sisi chu, na kichat na sisi chu ama hin na hin lungmon sa chu. Ama chu in kilhon pi ti. In kilhon pi chu a, nang na hin lungmon pi a, nang lungmon mon le, hichea ahung kichop ma chu kei che tange ti na hi chu dan hi na. Dan chu. Achi kei che tange ti ham ahilou le, chom ama hi hi. Ka het lou ka he. Chi a he tam ni dan. Mi a thilha a, oh. Anop phat le chi doh le kichai ngai a. Avang lampi jol sel a ma gari hung chi kichop chu na. Hichi chun sign vang chu le ka dalha de tai ti na tabang hi chu. Achea chu Hiche ahung kichop chai chai chu nangman driver ho chun, hiche dan passenger ho chu ahung kichop ma ahile, na vet tei u chu na. Kivet tei. Hia chu na ga vet na, i na ti nam ta na ga doh a chu. Ana theng hi lai ta chu na. Achu chu ba nunga hi galu kichan galu tu ei ti hi. Ehe. Achu ho kichat na lama mi hin kipo a mo jo kan kipo kha. Mun na pet na chu ipi kisei tan te, koi koi jong le cha vang chu. Tua ka sei jong ka ti kihom doh na lai. Eh, chu. Ahivang a chu khonunga chu ol le kang a ga kigel le. Nung mun mun na thei ding. Sei ma jo a kidoh a kiseipi na nin question banga chu. A um e, a um poi kiti na pa chu na. Achi chun ga donbut na thil hi a um e. Ahivang a mo eiho la a lha in na. Ti pa chu ka sei doh nom e. Hi chu. Eiho la a lha in. Chu kit le a si bol ding jo um in ti. Ahivang a chu. A mi pa jo chun a kho le in kilhonpi ham ke, a phalang tah kin ka kila ai na. A mi chun tua i ga sei kichat ba. A phalang a ka kila ai. Na lunggel a nan ngapchat lel na lai kikah hin jo ding na ngapchat lel na chu na. Amaho chun a het thim a dia na lungmon sah deh uva. Nang nai thim pha na na chop mang le nang a thah bia na hung kichat thu bou hi a na. A gamla sisi chu na hin puidoh ta chu. A lai. Ka kichat na ti te ham. Ahilou le melchih na um lai sisi chu. In gal kai pi. Iti dan. Kipa mi tuna ga kihoulim le, hitabang hi koi pouvin atu lou hi in. Hitabang ho hi mi ngam ho mama atu ji hi in. I ga vet le, atah ba chun nang na lunglel na ding tampi aman nan kithopi a. Ahinla, ei ti ga atu dinga chu i gel le vang chu i sei jong i ti hom jeng a. Kingapcha lou hi le hin. Nangman ahi, hiche chu na tu dinga lom nan tu lha na hung gal kai jong chu lungneo louva, na hung lhun jong chu vetna le kipa um ta hin. Tua hi avel a ga che kit ding ti ho bang hi, jan avel a che ding ti ho na gel thei nalai. Jan chilang chu, jan a chilang che ding mala la, jan a jun tha jong a hahsa che. Jan jun tha ding jong, jan kiti pot ten tuin, kicha thim te na. Na tu hi asang loi hi chu. Hi chu. Mi khat gari a khin pua khin kilhon pipi a, phante tia ana bei hi kiti chu koi thu lou ahi na. Nga bena na hang jong na hang in, hitabang nan tu na chunga jong kihoulimpi thei dinga nang na um a, i ga kihoulimpi a, japi ho, i ga ngai, nangma na thilto ho, i ga ngaisai thei jeh na chunga jong ka kipah in. Jong Pathen phattheina boh hen lang, tua jong avel a, hitabang jong, tu jong tu kit dan lang, na che che na, na vah sel sel a, che jeng mai in teu chu i ga kihoulim na hin te kipah e o. Kipah.